gazi n'umwana ndemo n'umwana mukesa ko tubakikurigere n'abantu bali tokyolire tutagiti gosiria obogima bwoyo minto ndemo igontu county ya assembly otatu kuwakasa team elinde torolenga ki toko kolegasi amuna abaishimiwa kwa sababu gazi yeito igere mara gatatu to represent to oversight to registrate ntu ajetega iga kuna kuimbikia abantu gazi yeito bona ya oversight ndoje ya chaki ibona ino baralimu arolikia bamaria gotogotebia abantu baita ba MCA ababaka 43 egento bakolire Kenya sabaseni tokonya abana baito elinde na barabuo baranyore egasi gojimutwe nonye gasi account yo jakwera 2027 igona kitwarigereria twabamo twatebanga yenteke ndemo tari gochiande ndemo no ari muna SEC ya administration osasara abangwe nexagati ntunta itikomanya igo rero twamwiraniri officially nganere omo minister yo mobo we county ya Kisii. Bien, mono sana barari.